Үтүө күнүнэн! Бүгүн саха тылыгар үөрэтэр тиэмэбит «Солбуйар аат саҥа чааһа». Аат саҥа чааһын, ол аата аат тыл, даҕааһын аат, ахсаан аат, оннугар туттуллар саҥа чааһа солбуйар аат дэнэр. Солбуйар аат чопчу биир өйдөбүлэ суох, хайа тылы солбуйарыттан тутулуктанан суолтата уларыйан иһэр. Холобур, кини уруогун ааҕа олорор. Кини диэн солбуйар аат аат тыл оннугар туттуллуон сөп. Холобур, балтым уруогун ааҕа олорор. Маннык дьүһүннээх таҥаһы көрдөөбүтүм. Ханнык дьүһүннээх маннык. Даҕааһын ааты солбуйар. Холобур, араҥас дьүһүн буолуон сөп. Бачча киилэ кэмпиэттэ ылаар. Төһө эбэтэр хас киилэ? Ахсаан ааты солбуйар, биир диэхпитин сөп. Солбуйар аат этии ханнык баҕарар чилиэнэ буолуон сөп. Холобур, кини үчүгэй үлэҕэ киирбит. Ким? Кини. Этиигэ туһаан. Бу кинигэ миэнэ. Кинигэ кимиэнэй? Миэнэ. Этиигэ кэпсиирэ буолар. Маннык өҥү сөбүлээбэппин. Хайдах өҥү? Маннык. Этиигэ быһаарыы. Эйиэхэ кэпсиим. Кимиэхэ кэпсиим? Эйиэхэ. Түһүк. Ыйытыытыгар эппиэттиир толоруу буолар. Кини оччолорго уоннаах уол этэ. Хаһан? Оччолорго. Этиигэ сиһилии буолар. Солбуйар аат маннык араастардаах. Сирэй солбуйар аат. Биир ахсааныгар мин, эн, кини. Элбэх ахсааныгар биһиги, эһиги, кинилэр. Тардыылаах солбуйар аат кимиэнэ буоларын көрдөрөр. Миэнэ, эйиэнэ, киниэнэ, биһиэнэ, эһиэнэ уонна кинилэр киэнэ. Бэйэни солбуйар аат. Бэйэм, бэйэҥ, бэйэтэ, бэйэбит, бэйэҕит, бэйэлэрэ. Ыйар солбуйар аат бу, ити, ол, субу, сити, ол, били. Ыйытар солбуйар аат ким, туох, ханнык, хайдах, хас, хаһыс, төһө. Ыйытыы бэлиэлээх буолар. Быһаарыылаах солбуйар аат маннык, оннук, итинник, бачча, оччо, итиччэ. Төһө эбэтэр хайдах буолуохтааҕа быһаарыллар итиннэ. Оттон быһаарыыта суох солбуйар аакка ким киэнэ туох киэнэ буолара биллибэт. Ким эрэ, туох эрэ, хас эрэ, хайа эрэ, төһө эрэ. Хомуур солбуйар аат түмэн, холбоон көрдөрөр. Бары, барыта. Аны солбуйар ааты саҥара саҥа туттууга маннык түгэннэргэ болҕомтобутун ууруохпутун наада. Саха биир киһини көрөн туран эн диэн туһаайара. Билигин нуучча тылын сабыдыалынан сорох дьон соҕотох киһини көрөн туран «эһиги», «вы» диэн тыл суолтатыгар туһаайан этэр түгэнэ элбээтэ. Ол сыыһа. Биһиги саха төрүт тылын-өһүн үйэлээх үгэһин кэһэрбит буолар. Кини диэн солбуйар аат киһиэхэ эрэ сыһыаннаах солбуйар аат. Эйигин диэн тылы кэнники кэмҥэ эйиигин диэн уһун аһаҕастаан туттуулара элбээтэ. Ол эмиэ сыыһа. Миэхэҕэ, эйиэхэҕэ диэн хос сыһыарыы түһүк сыһыарыытын эбэн, эбэтэр биһи эһи диэн кылгатан этии бу кэпсэтии тылыгар туттуллар. Онтон литературнай нуормаҕа сөп түбэһиннэрэн миэхэ, эйиэхэ, биһиги, эһиги диэн саҥарыахтаахпыт уонна туттуохтаахпыт.